Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq murjanr nya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yawsur yawsanr gar lawr. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr tiqghaq taef ma, ngaq-euq nuikhanr shirduq nawr taef ma. Ngaq-euq gar jawr nae nawq-anr gurluf ma. Yeqsur-or, nawq-anr ngar loq. Miqyaer-or, nawq-anr loq nya, heumir khoertav ngar jawrluf ngae, nawq lafkhoer ngar daef-awr cawnya-eu gharduq, Aqda-or, nawr-eu ngar loq. Nawq-anr loq nya, saqyaq murjanr nya-eu gharduq, nawq-euq tsawrmyanr yawnyir baw tiqhuiq ni, yawmuiq yaw Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawrluf-eu gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar bi of-eu guiqlanq yawdzanr, aqdui Aqkaqyaq yawqghaq navluf-eu khoertav byanlar luf-ur. Teu uqtaf, khar narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu yawqjir khoertav maqaer, mrjeq sarkar khoertav maqaer, Miqyaer mq khoertav pawnae ceuq bi gale-eu lof-aer, Miqyaer dawqkawq-anr dzawgeuf-awr narhaq luf-eu tsawrhaq deuq khoertav, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr byanlar luf-ur. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Aqkaq-euq dawqdaq tiqdawq aer ma de. Nuimuiq jawrsar, nuicoer shaqjaeq, nuima muiq-eu tsawrhaq jawrsar ya-awr, nuicoer coer-eu deuq-aq, ya shaqjaeq-eu mae. Nuimuiq tsawryaer aqju, nuiganr ircuf aqjuq, nuima yawr-aer muiq-eu tiq ghaq, nuinoeq lof-aer khavsar ya, myavmawr lof-aer khar coq-eu, khar noeq-eu lof-aer tsaq-eu mae. Nuicar aqda jeqmaq maqya, lawjir nuinaf jeqjav yawsanr laer daqtaq-euq mae. Aqcawq-anr maqdaef tsaq nya-eu tsawrhaq, yawqha nuinoeq taef-aer geuf-awr, aqcawq-euq dawq maqgeuf-a. Aqdzawq argan aqcawq-anr maqdzawgeuf-aer, yawqha maqgar-eu taef-aer geufmawf-eu mae. Yawhaiq jeq maeqnan shafdawr-eu jeq caw-awr, daqga mir-anr dawqdoer caw-eu mae. Tsawrhaqzaq khaqmae-anr dovle-euq dawq, ircuf tmq navluf-aer naf-awr, yaqsiq tsawrganr lawrbaq ir yoer ga-eu mae. Khaqyeu tsawrhaq-euq myavpyawq-anr haw-awr, tsaq-eu tsawrhaq-anr guir of tif-eu maqmuiq-a. Aqdzawq-euq maeqluq iqdaeq iqcae maeqkhaeq pyeuf-awr, argan-euq khaqmae darcuir shardiq-eu mae. Aqdzawq argan-euq khaqmae yawqha-anr lavcawv-eu duqkhanq pyeuf-awr, yawqha maeqluq sarshir lanrjur-anr yawqhar yawqha pafler-eu mae. Dawq ngaeq ban-eu aqdzawq argan, maqlaeq maqca-eu tsawrshaqzaq maqtawq-a. Tsawrganr maqanr nar, nuima keuv khawf lawrbaq kaq-awr, kuirtof ciqkawr nar, garbanq ir nya mae. Iqdaeq iqcae yanr-eu surganr, iqcae pov-eu surjawq mae laer daqtaq-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaq-euq dawqdaq dzawgeuf-awr narhaq geuf-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq maqlaeq maqca ir-a. Teunav maqtser, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, ngar dzaeq guiqlanq huiq-awr, mr yadzaq khawf yadawr ni, nuisar of nuisar ya-eu guiqlanq deuq yawfjir nymrjir khoertav bawle yale ni byanlar taef-a. Miqyaer-aq, guiqlanq bifnya-eu yawsanr mae. Nuisar bi of-eu jeq bifnya-eu yawsanr mae. Miqyaer-anr mar mar ni siqnya-awr uqduq tanq-eu tsawrhaq, mar mar ni guiqlanq yanya mae de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqdir mar mar ni Miqyaer-anr siqnya nar, nuijan anr-eu lafkhoer, nawr mawf-eu jeq Miqyaer-anr shar hawsher. Ngar nawmaf-anr maqbi nya nga laq laer shar haw-awq laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aerkhawf, sharngae jan jan-aer shar-awq. Maqjan gar sharngae-aq, maqya-a. Nawq-euq maeqboeq-anr coeq-eu taefmae. Teumirnae, aqdui-euq gharduq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu tiqjeq taef-aer gardanr coeq-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq deuq khawf teugar dur mae. Jan-eu lafkhoer noeqtmq-awr nae, naeq ya khof-aq, heumyavni ka-awr heumyavni mr ya le laer noeqtsov taq-awr, yawdoer maqdoer ni tiqkhof khof lan-aer laejae-awr mr nar, noeqtmq-eu lof-aer bawle ya le mae. Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf teulof-aer dur mae de. Maqjan nar, bawle ya le ni taef-aer noeqtsov taq-awr shar-eu gar Miqyaer guiqlanq maqbif nya-a. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq, Miqyaer daefluf jawrluf mae laer jan-awr, aqdui aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif mae laer jan-eu nuima ya anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui jancoer ghoecoer-eu hawr-eu aqcawq khawf, aqdui aer gar jancoer ghoecoer-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Teumirnae iqnan-aq, aqcawq jancoer ghoecoer-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu garkawv maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jancoer ghoecoer-eu jeq-aq, cawqcawq taf-eu dawqpae duqpur pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 1 hawr-eu 5 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq uqduq tanqnymr lafkhoer aqsurghaq urler-eu ya ta. Yir-oq gawqjawq yawshawr khoertav aqsurghaq uqduq yatanq ta. Dawrcoeni canluf-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr mr-eu tsawrhaq, dawrcoeni dawq ngaeq-eu tsawrhaq, dawqdoer maqngaeq dov-eu tsawrhaq, cawq-anr maqmr laeq-eu tsawrhaq, yawqha dawqpae jawr-eu deuq-anr maqja bu ni daef-eu tsawrhaq, Miqyaer nae byaerdzae-euq deuq-anr yanpawr-awr daef ghae-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guv-eu tsawrhaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu tsawrhaq, yawqha sarjax dzaq-eu jeq-anr saqkhawf sarkhawf yif-eu tsawrhaq, arliq yurdzaq-eu maqbaw ni bifpar ngaqpar naeq-eu tsawrhaq, iqbax maqanr gar khaeq-eu laer lafnuq maqkhav geuf-eu tsawrhaq, khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq maqluv larni ya if taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq tirghaq jancoer ghoecoer paq-aer aqjox-aer yamr ta. Aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeufni aqjox-aer yajanr ta. Aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu jeq-euq dawqpae duqpur-aq, cawqcawq-eu jeq-eu nymrkawr pyeuf mae. Aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu dawqpae-aq, yawqha-anr nae yabae mae. Aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq tiqkhaeq nar tiqjeq maqpyeuf maqpar ni, yawqgar navluf yawqjawr navluf tiqkawv lof-aer dini diqdaeq ni ghae-eu mae. Aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu jeq-aq, pyur yar-awr ymq gar dur-eu mae. Garkawv yawhuiq nyiq jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq-anr maqjan coer maqghoe coer nar, aqjox-aer yajanr ta. Tiqjeq-aq, iqbax maqtaq ni pyaeq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maqjan coer maqghoe coer paq-aer janrnaeq laf-eu jeq taqpar janr. Smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq khoerghaq-euq yawmuiq jeq noeqmawr-awr noeqmuiq naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur taq-euq garkawv yawbae jeq-aq, aqdui aqcawq-anr jan coer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeufni aqjox-aer yamr ta. Tiqjeq-aq, aqcawq jan coer ghoe coer paq-aer ghae-eu dawqpaeq duqpur-aq, cawqcawq ghoer-eu jeq nymrkawr pyeuf-eu mae. Aqcawq jan coer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuflarni mr-eu-aq, nymr tsov gar dur-eu mae. Aryamq ymq-awr, tiqpov tiqjeq tiqjeq-aer, arcuiv arcuiv-aer yatsov-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 24, 27 lafkhoer aer-eu, ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq, khaqlo khoertav nymr tsov-euq noeqdanr doe-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer laerma ciqtanq ciqtuv lar khawf, khaqlo khoertav tsovtaq-euq mirnae, nymr khoer nymr maqcoq-ir-a. Ngaq nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, khar shuif khoertav nymr tsov-eu aqdzawq argan-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle ngae, jaqlaer laerma ciqtanq ciqtuv lar ngae, nymr khoer nymr coqdzae-ir-eu mae. Coqdzae-ir-eu khoer-aq, coqpyav coqsav jir-eu mae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqlo khoertav nymr tsov laer aer-eu-aq, yeudanr danr-awr tsovgar aer-eu navmaqtser, khaqlo loma khoertav hawr-yeur zifdan ni ka-awr tsovgar aermawf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-euq nymr tiqpav na deuq khoerlof-aer tsovtaq-euq mae. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, muiq-eu jaq-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq yawshuif yawdawr jeq nae bi hawpir-awr, sarjax maqyif-eu tsawrhaq deuq yawqha-euq nuighof nae bi lavsaef-eu mae. Daef-eu shir-eu jeq puqle ngae, pyurshuir myawqganq nawq-anr ngaeq maqghae naeq nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq taef-aer nawq-anr kakhof naeq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawbae jeq-euq lafkhoer nyiq jeq tiqjeq-aq, jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu jeq, yawqha-anr nae danq yabae mae. Yawqha-euq daefzir yawqha yawmuiq-aer tsermr-awr, maqtsaq-eu jeq jav nar, maqtsaq-eu jeq byaerdzae-awr, aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ya lavtsaq-eu mae. Nawr yawqhar yawqha hawngae, aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer maqghae nar, ngar aer gar ngaq-anr jan laer maqaer-eu ghaq taef-a. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 22, 24 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq dawq-anr naqbawr taef-aer gaq-awr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Narkhaq geuf-eu tsawrhaq bipyeuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawbae-euq jeq lafkhoer smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq tiqkhaeq nar tiqjeq laer par-ir par-ir-aer maqghae ni, yawqjawr navluf deurdaeq ni zifdan ni yajav-eu mae. Sanqpaq Yeqsur lof-aer yajav mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir tiqkawv mae. Tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Mqmaq maqbyav yarzir tiqkawv mae. Jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq, maeqshi tiqjeq narkhan tiqjeq laer maqghae-a. Byae-eu jeq yuryaf taq-euq tsawrhaq, jaqmyawf myawf-awr yawdoer jabyan-eu tsawrhaq aqdzawq mae. Dawqja myaq gar iqbax dovlar-awr, dawqtmr cuiv-eu tsawrhaq yawganr mae. Tsawrmuiq-eu dawq pyur navmaqtser poeq-awr, tsawrdoer-euq nuima arpoeq maqbaw-a. Tsawrmuiq tsawrjaq-euq dawq pu-anr mrcu-awr, aqdzawq argan buqtov-aq, yawqhar yawqha lavsaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv yawbae-euq jeq lafkhoer-euq oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer ghae-eu jeq-aq, pyur yalar-awr ymq gar dur-eu mae. Pyur pov ya lavya-eu-aq, yawr shaq mae. Aerkhawf, ymq ngae-aq, yawr awq-a. Teugar dur mae. Aqcawq jancoer ghoecoer paq-aer mr-eu, mrtsaq mrcanr-eu, lavtsaq lavcanr-eu, yawr shaq yawr khav mae de. Aerkhawf, lavghoer taq-euq, cawqcawq ghoer taq-euq lavbyov-eu-aq, yawr awq mae. Jaceuq-eu 15 lafkhoer tiqpov paraer pov ma nar-aq sher. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq uqduq tanqnymr lafkhoer aqsurghaq aqjox-aer ghae-eu deuq uvler-eu ya ta. Aqsurghaq uqduq yatanq ta. Dawrcoeni canluf-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu tsawrhaq, dawrcoeni dawq ngaeq-eu tsawrhaq, dawqdoer maqngaeq dav-eu tsawrhaq, cawq-anr maqmr laeq-eu tsawrhaq, yawqha dawqpae jawr-eu deuq-anr maqja bu ni daef-eu tsawrhaq, yawqha sarjax jaq-eu jeq-anr shaq khawf sar khawf yif-eu tsawrhaq, teulof-aer mr-eu tsawrhaq maqluv larni ya if taef-a laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv kawvma nyiq jeq tiqjeq aer-eu, aqcawq-anr maqjan coer maqghoe coer nar, aqjox-aer yajan taq. Iqbax maqtaq ni pyaeq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq yawkaq yawmuiq jeq mr-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awq. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr nawmaf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 32 lafkhoer aer-eu, Miqyaer Kali lafkhoer nae nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae nawmaf khawf, nuima nanqyurni anr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq-anr ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq maqjan coer maqghoe coer paq-aer janrnaeq laf-eu jeq taqpar janr laer aer-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Nawmaf tiq ghaq-iq iqbax nae maershuir maqbi shuir ghaq-aer, nuima maqya ghanrlarni, iqnan laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq dawq khoerdawq aqdui-anr khar toeqcae luf-eu khoerkeuvni, yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq ngaeqghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, ardanq bae ngae nae aqdui zifdan ni jan-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni zif nar, aqdui dawqtawvluf Kali-euq mrcawq sharcawq deuq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, heulof-aer mae. Tsawrhaq khoerghaq-euq yawmuiq jeq noeqmawr-awr noeqmuiq noeqpoeq naeq-awq. Aqyawf-euq yawdoer jeq maqngeur-eu yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-awq. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, arsaq saq-eu dawq heulof-aer aer-eu ma. Yawmuiq jeq hawr-eu jaceuq paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu, tsaq-eu dawr-eu jeq, aqcawq yawzeu baw paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq-anr daeftsaq daefcanr-eu jeq, muiq-eu shawr-eu jeq, aqcawq hawgaq paq-aer ghae-eu jeq, aqcawq taqhuiq taqmanr paq-aer ghae-eu jeq, heudeuq nawmaf-euq lafkhoer bi anr-awq. Ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq hawr-eu mr-eu shar-eu jeq lafkhoer, nawmaf nae hawgeuf taq-eu jeq mrdov shardov laf-awq. Aqdui-anr nuisar of-eu jeq biflaf-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer nawmaf naeq-aer jawr taef-a. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi iqbax taqhar maqya ni daef-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui-aq jov-aer ghae-eu tsawrhaq yapyeuf taq. Aqcawq jancoer ghoercoer-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Tov-aer mar-iq, aqjov-aer ghae-awr, aqcawq jancoer ghoercoer ni yamr-awr yapyeuf taq. Aqcawq jancoer ghoercoer ni mr-eu jeq-aq, nymr tsov gar dur mae. Aryamq yayuf mae. Tiqjeq tiqpov arcuiv arcuiv-aer yatsov-iq mae. Teu-anr durni, aqcawq jancoer ghoercoer-eu jeq tsov bae-eu khawf, tiqpov tiqjeq jan gar aqcawq bimawr bisiq nya-awr, bijan bi iq larni, tiqpov tiqjeq nyiq pov nyiq jeq-aer jan-eu tsaq-eu jeq-anr, aqcawq yamawr ngae, aqcawq nawq-anr jancoer ghoercoer lar-eu mae. Teumirnae, aqcawq jancoer ghoercoer-eu jeq aqgar nae danq yabae taq. Yawqha-anr nae jeqhuq yabae mae. Aqjox-aer yabae taq. Yawqhar yawqha-euq daefjeq daefkawv yalav sav, yalav muiq, yalav shaw-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, yawqhar yawqha paqma maqtaq nya-eu deuq jawr mae. Tov-aer ngar dzaeq, aqcawq nawq-anr aqjox-aer bighoe nya-eu, tiqpov tiqjeq nyiq pov nyiq jeq laer par-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Zifdan ni noeqtsov daeftsov taq-euq tsawrhaq ya pyeuf mae. Yeqsur-aq, iqnan mirnan mqmaq maqbyav zarzir keuvni maqpov maqpar larni, tsawrhaqzaq nuijan bijav ni zif-eu mae. Nuijan zif-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar yawmuiq-aer mrluiv-awr, mrsaq saq-eu mae. Teubaqda nae aqdui kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-eu jeq khawf yanya-awr, mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu zir yawshuif aqdui yanya-euq mae. Teumirnae aqdui khawf aqcawq aqdui-anr jancoer ghoecoer paq-aer daef-awq. Aqcawq maqghoe nya paq-aer ghae nar, tsaq-eu jeq jadov-awr iqbax pyaeq-awq. Nawr baqdanae aqcawq Yeqsur-anr siqnya-awr, ghoeduq lar nyani, nymr tsov yif-eu lof-aer aqcawq nuijan bi anr bi yif-eu jeq tsov yif gawq yif-awq. Kaqdui dui-eu garma, yatsanr davlef-eu garma, zanrtsuini javluf nga. Miqyaer ngar-eu garma, yawshaef byale-awr nae, yawzanr yawzanr deuq byov-ir jeq shaq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kakhaw, noeqshaq-eu dzer byovjir shawr. Yeqsur ngaq nae jawr-eu mirnae, khoerpaw maqpaw maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Kaqdui dui-eu garma-anr, yacan davlef-eu garma, zanrtsuini javluf-eu nga. Miqyaer ngar-eu garma-anr yawshaef byale-awr nae, yawzanr deuq byov-ir jeq shawq. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu khawf, noeqshaq-eu dzer byovjir shawq. Yeqsur ngar nae jawr-eu mirnae, khoerpaw maqpaw-aer maqir ni, dawrcoeni candav-eu ma. Sanqpaq Yeqsur-anr ngar cantae davlef-eu ma. Yashaq yazanq gar khawf, ngar maqpar guv ma-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae davlef-eu ma. Yawzanr maqguv ma-aer, ghaq maqbyaer garmanr kaq-eu. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.